Аузыңды аштырмай, көшеде жүргізбей. Қазақ елінде жүрмін ба? Қайда жүрмін мен сонда? Қытайдан өтер болды бұлар. Қытайдан өтіп кетті. Ұрып өлтірген жаным ашып отыратын еді ұрып жатқанда қытайлардың. Қазақтар бір-бірін өлтіріп жатыр. Көрердім бұларды қатындар таскат еткен. Аяқ қолынан ұстап ал, ұятсыздар. Ана тумаған сендерді қарындастарың, әпкелерің жоқ сендердің. Елде не болып отқан бәрібір бұларға бердің билік аусат түбінде аусат. Мәңгілік ештеңе жоқ көрем сонда сендер не істейтіндеріңді. Өзірмеймін. Анамызды босатыңыздар. Анамыз сағындық, үйге оралсын.